87.6 Geto FM. Munini wa ngavana kaunti ya Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli, imbi o igugweketha. Valentine ni nthuki yawe. Wendo. Ibau baba tubati kwonia wendo. Ni wende kila mu? Mtu. Kerwa bagu kana nyukwa baba mamira mathitu. Orania wendo. Umugurire mati. Mattress. No tigatuike wendo wa ntuku ino. Imwe. Ibara bagurene. Nawe muka na murume. Bendanaga magita mo. Monthe. I mataro mariku ugupa bara bagurene indi? Ukirugukira gwaku, tiga mugekuru waku, amuringa kisi uthie. Uthiite. Umwonie we? Wendo. Lakini utikarumire kisini. Imbi nontu utakwenda barumira ogo. Umenye ng'ombe ikenda gutue? Gutuirwa. Na mugunda ukenda kuri? Kurimwa. Mbeu mbithi nabo uribera ata? Ntuku ino wendo ni wimbire muno. Aka ni bauragirwe muno na njia. Na ukundirikania ntugi ya Valentine. Kwi bo bakundanire ira irimaga nontu bwa arume. Achana na mtu wangu, mimi mdemu wewe. Uyu mwari akubura ura ungi ati namwonie na nthaka mucore wake. Juu kwanza nimechoka na huyo chali wewe. Nimetaka kumada juu ya huyo chali wewe. Na atiri na muchetho, na kumugita mutundu kinya na kajiu ya uku. Bwana mtu is a no go zone. Pastor, igwe uriuga ntugu ya Valentine ni ambi? Ni siku ya washarati. Ala, eti ambie? Washarati. Anga batiugaga ni a wendo. Wapendanao namna gani? Hao ndio watu wanasababisha hata earthquake kuja duniani. Iki mukai. Ilianzishwa na kahaba. Huyo, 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 huyo. Ndio sababu unaona ya kwamba hata kondomu zinapeanangwa free hiyo siku. Upewa mbi free? Pastor T Mwangi, nontu turi kagita ka wendo, ikirira kiriku ukuruta kiri bara bendene? Women are designed for details. Ithi mpora, Pastor, twerewe. Men speak in headlines. A man will tell you, "Ndo natoka." Wapi? Tao. Yee. A woman wants to be told, "Hi, ndio nimetoka kwa ofisi, nimefungua ile main door. Mguu ya right iko nje, nimetoka. Bag nimeweka kwa mabega ya left, na nimefunga ofisi, na ndo nakuja home." Na kinya ukamwira uri wenka, utiri na muntu. Na unakaa. Iwakinya stage ukamwira ata? Unamwambia, "Hi, nimeingia matatu ya blue. Niko nyuma ya dereva kiti ya tatu. Na hapa nimekanishana na mzee fulani na dem fulani." Witagwa mwiriga wa Sara. Inaagwe muthee, imbi o igugweketha. Utaratibu ni ule ule kama tulivyoambiana mwanzoni. Utaratibu buriku? Valentine Day ni kwa ajili ya wanawake weupe tu. Weusi, tusubiri siku ya mashujaa. Tiga ugitibai. Hakuna cha kusema kwamba mimi ni maji ya kunde, mimi na. Geto FM. Raila Odinga, imbi o igugweketha. I want to make it public. Imbi ukwenda kuuga baba? I'm ready to go for the chairmanship of the African Union. Oh, iki nontu wabanga kuyukia giti giki, na nuiye gikakurigiria kuromba kura cia urais mwanka wa 2027. I have been consulting widely. Inkwona buri na kinya ura wari rais wa Nigeria, Obasanjo. Ta mugwate ugeni tuthi na mbere. General, the floor is here. Karibu. Thank you very much, brother. Obasanjo, kabuyene na Raila ata? Brother Raila is a friend of many, many years. Iko bwamenyanire? Go to Kasumu. Uga Kisumu. Kisumu. Imbi wagirite Kisumu? For the final funeral of Raila, mukuru nariganirue. Muririkanie mathiko mari mau. Jaramogi. 1995. 1995. Ari agu bukumenyana kagita ama, na iki nontu ukwenda Raila ayukia giti giki? It should be the turn of East Africa. Yee, East Africa ye itona kanya ta gaka. Not too long ago, we had Southern Africa. The one now whose time will be ending is Central Africa. Raila na no apetwe kinya giti kia mantu ma uthii na mbere na kinya barabara gia Africa. Igiagutethirie. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African country. Geto FM. Mukuru Kirinya kuuma Kiborione Buri, numenyete miario yaku bura igutamba mitandaoni? Mitandaoni mbiji kuyu nkuthithirua, indi nonga bwantwire kathimu. Kathimu kambi? Kagwata uria ukuugwa na uria ugwita. Ii. Ndi ari cio na ndamathirwa mono. Na antu bariku bakumathire Isiolo? Cumari, babarejete na mbasi cia Mombasa Raha. Ii. Na ingi cia Moyale. Ciitagwa ata? Ciitawa Moyale gwe something. Kiri baria batakumenya, bwamenyekanire nyuma yaku gwitwa ng'ombe ugutanga mukuru uyu akiariria mantu ma barabara. Fortunately, ngavana no area na miji bwega. Itagwe na aria ng'ombe. Acoka akwira ugu. Ita na aria na bangi ciaku. Nawe wamucokia ugu. Sawa sawa. I nawe wetanire ng'ombe, numenyete mantu mama? Ndigwe inya Instagram, butonyithitie riitwa riakwa. Na iki nontu wamwitire ng'ombe? Nejire antanga ndiamwira, "Kira we ng'ombe." Ii. Uni ntari a thina noe. Kirinya, wathomire mwanka ku? Ndathoma standard 3, au nio ndaterere cukuru. Watere cukuru iki? Tamu ya ijiri ya ithatu, ndaewa ngugi ya kurugaira arimu chai, untu ndai chapu chapu mono. Yugupewa ngugi ya kurugira arimu chai? Ii, migate yejire na njamu cia gwaka, ndaka migate njamu, ndaruma ndaigua muru mono. Ndekira cukari miukone, na migate iu yaki njamu. Ndarega gucoka kirasine, ndaana. Imbi ukwenda kwira antu? Bagerie uria bomba untethia, ngia uria nkuigua antu ibaukinyirwa i mawega. Ii. Gaka no kanyomba. Kanyomba ka mbeca igana? Ja 50,000 kana igana, ciang'ana. Ibwega, wanabo bakwigua. Geto FM. Munini wa Rais Rigathi Gachagua, imbi o igugweketha? Acha nishitaki huyu rais kwenu. Huyu rais anatuumiza. Imbi wamuthitangira? Anasema tuamuke saa 10 tuanze kazi. Anga ti bukenda buruta wira bwega? Mimi ni mzee kidogo. Urienda ata indi? Muongeleshe niamuke 11. Rais Ruto, ukwigua buria Rigiji auga? Mnasema hawa watu niwaamshe saa ngapi? Antu bariuga thaa 9. Saa 9, eh? Saa 10 wamechelewa. Kabisa. Sasa wewe Rigiji, mambo yako imeharibika zaidi. Eh? Sasa tena nimeharibu. Aya, Peter Munya, thirikari yauga ngarama ya uturo ni ndamite. Gharama ya maisha imeenda juu na inaendelea kuenda juu. Rigiji auga bwendie ndora mbere ya gabei, nontu mantu imaragirire. Hii dola muuze leo na kesho na kesho kutwa. Msipouza, mtaenda hasara kubwa. Munya ariuga bari na mpango. Wale wako ni wa kutenga. Wanasema sasa ukipiga kompyuta tu kidole hivi, dola zinafanya nini? Zinamwagika. Sasa tumekuwa economy ya miujiza, miujiza. Miujiza ino yitagwa Ruto taxation. Geto FM.